بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبي محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Баркула киназдаго тӀаде щвараб РабигӀул-аввал, авараг жинда жаниб гьавураб моцӀ. Аллагьас баркат-рахӀмат ккун бачӀараб батайги, баркат-рахӀмат нилъее тун инехъанги батайги, гьаб моцӀалъул, моцӀалда жаниб гьавурав аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, адаб-хӀурмат цӀунизе, гьесул ирсилазул адаб-хӀурмат цӀунизе Аллагьас нилъее тавфикъ гьабеги. Гьаб Шамил имамасдаги хурхараб бугелъул гьаб данделъи, цинги щиб жо диналъул бицаниги, аварагасде буссуней гӀадин гъолъул рецц-бакъ досдасан бачӀараб бугелъул, гьединго гьаниб Дагъистаналда гьабураб, лъугьараб жоги, цинги кинавниги гьаб лъабавго имам ГъазимухӀаммад, ХӀамзат, хасго Шамил имамасде буссуна гъолъул рецц-бакъ. Щай абунани, гъоз цӀи гьабуна, бацӀцӀад гьабуна, цӀунана, гъозул баракаталъ щвана нилъехъе гъоха. Абулеб буго, дуниялалъул гӀалимзабаз доказать гьабун бугила, чӀезабун бугила, дуниялалда бищун халкъалъ кӀодо гьавурав, веццарав, хӀурмат гьабурав чи Бичасул авараг лъугьанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагасда хадув кӀодо гьавурав, цинги гӀадамаз гӀемер рехсарав, веццарав чи Шамил имам лъугьанила. Цинги жибго Аллагьасда аскӀо даража-макъамалъул рахъ гуро абулеб, цинги гӀадамаз кӀодо гьавиялъул, рехсеялъул, вецциялъул рахъалъха. Аллагьас гьезул баракат-шапагӀат щвайгиха нилъ киназего. Гьанже нилъеда гӀемерисезда лъала цӀалунги, бицунеб рагӀунги, гьадинго бусурманчиясда жанибги букӀуна Аллагьас лъун аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг вокьизе ккей, аварагасул рукӀаралщинал киналниги тӀабигӀатал камилал рукӀин, аварагасда релълъенлъи гьабизе ккей, аварагасда нахърилълъине ккей, цинги аварагасе мутӀигӀлъизе ккей, гьеб жо лъаларев бусурманчи вукӀунев ватиларо. Амма лъалареб жо букӀуна, доб сунда абулеб доб аварагасдехун бугеб рокьи, доб кинан бачӀунеб рекӀелъе. Сунда абулеб аварагасда релълъенлъи, нахъвилълъин, мутӀигӀлъи, гьел жал кинан нилъер рекӀелъе рачӀунел, черхалъ гьел гӀамалал кинан гьарулеб, цинги гъоб сунда абулел гъоб букӀуна нилъеда лъалареб жо. Гьагъаб аварагас вокьиги, гъосда нахърилълъинги, гъосда релълъенлъи гьабиги, мутӀигӀлъиги, гьеб жо нилъер рекӀелъ лъолел, нилъ гьелде ругьун гьарулел, цинги учитель, тохтур, цинги гьев ккола устар, тӀарикъаталъул устарин абулев чи. Цинги гьез малъула нилъеда кин вокьизе кколеб, гьезухъ балагьун лъала нилъеда кинаб аварагасул хьвада-чӀвади букӀарабали, цинги гьез малъун лъала нилъеда, цинги аварагасе мутӀигӀлъи сунда абулебали. Кинабниги гьеб жо рекӀелъан рекӀелъе бачӀун, Аллагьасда хӀинкъи, нилъеца гьадин, цо кигӀан цӀакъ бокьаниги, цо жоялъукьа чи хӀинкъи рекӀелъ гьечӀони, хӀинкъизе бокьиялъул хӀинкъулищ чи? Бокьун хӀинкъулеб жойищ букӀунеб? Цинги цо чиясдехун яги цо жоялдехун рокьи, дие вокьизе бокьунилан, рокьи рекӀелъ гьечӀесе нахъе бокьулеб жойищ букӀунеб? БукӀунаро гуро. Гъоб рокьиги, Аллагьасда хӀинкъиги, доб букӀуна рекӀелъ лъолеб нур букӀуна добха. Бихьулареб, кверхъан батулареб, балъгояб нур букӀуна доб, гьадаб рекӀелъ лъолев чи ккола дов устар. Гьединлъидал Бичасул аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас гъосие кьураб гьунаразасан букӀана жавамигӀул калим, къокъал дагьал рагӀаби, гӀемерал магӀнаби жинца жанир рачунел. Гьездасан ккола аварагас абураб рагӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ثلاث منجيات وثلاث مهلكات». Лъабго гӀамал пиша бугила, жиб гьабунани, цӀунанани, гьелъ нилъ жакъа дуниялалдаги метер ахираталдаги хвасар гьарулеб. Гьединго лъабго пиша гӀамал бугила, Цинги жиб нилъеца хӀалтӀизе гьабунани, жиб нилъеца хьвадизе гьабунани, нилъ дуниялалдаги ахираталдаги гьалаклъулеб. Цинги лъабго жо гӀемераб жо гьечӀелъул, дагьаб жо гьечӀищха лъабго жо гьабизеги, лъабго жо тезеги, бицине бигьаяб букӀаниги, гӀамал гьабизе бакӀаб. ТӀоцебесеб аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فأما المنجيات», цинги нужее дуниялалдаги ахираталдаги нуж хвасар гьабулеб жоялъул тӀоцебесеб жо «تقوى الله في السر والعلن». Гьеб бугила Аллагьасдасан чи хӀинкъи гӀадамазда рихьулеб бакӀалда, гӀадамазда гъорлъги, гӀадамазда вихьулареб бакӀалда, чи гьечӀеб бакӀалдаги, тӀасанги, жанисанги, загьиралдаги, батӀиналдаги, цинги Аллагьасдасан чи хӀинкъи. Нилъеда лъала гьадин мажлисалде ракӀарараб бакӀалдаги, мажгиталдаги, цогидаб динияб данделъиялдаги нилъ рихьизе лъикӀал бусурбаби рукӀуна. Куц-мухъги, цинги ретӀа-къайги, цинги бицунеб жоги лъикӀал бусурбабазул рукӀуна. Цинги къотӀи щвараб мехалъ, базаралдаги гӀадамал гукки гӀадинаб гӀамалалдалъун, дармилъ гьереси бициналдалъун, шаргӀалда бегьулареб жо биччиялдалъун, босиялдалъун, цинги гьоркьоблъи ккараб бакӀалдаги, мадугьалихъги, гьобол-гьудуласеги, хӀалтӀуда хъулухъ-ишалде ккараб бакӀалдаги, цинги цогидаб сапаралдаги къотӀихун ккараб мехалъ, гӀадамазда рихьулареб бакӀалда букӀаниги, яги рихьананиги живго лъаларел чагӀи ругеб бакӀалда букӀананиги, нилъеца бусурбабазул гуре гӀадинаб, цинги гьав чи бусурманчиго вугодай абуле гӀадинал тӀабигӀатал хӀалтӀизарула. Гьеб жо хӀалтӀизабичӀого, гӀадамазда рихьулеги рихьулареги бакӀалда Аллагьасда хӀинкъи. Гьеб буго бищун нилъ дуниялалдаги ахираталда хвасар гьарулел жалазул цо жо аварагас бицараб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Амма гьеб хӀинкъи гъоб нилъеца бицухъе, доб рекӀелъ бугеб нур буго доб. Гьадаб хӀинкъи рекӀелъ лъезе кканани, къоригӀуна устарги, къоригӀуна тӀарикъатги. Добги унго-унго ракӀ-ракӀалъ гьабизе ккола, дос малъараб жоги малъухъе гьабизе ккола, дос бихьизабураб лечениеги гьабизе ккола, дос бихьизабураб диетаги цӀунизе ккола. Гьеб мехалъ гурого доб хӀинкъи рекӀелъе бачӀунаро. КигӀан нилъее бокьаниги бачӀине. КӀиабилеб аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀиабизе нилъ хвасар гьабулеб жо бугила: «القصد في الغنى والفقر». Бечедаб хӀалалдаги, мискин-пакъираб хӀалалдаги кӀиялдаго гьоркьохъеб хӀал. ЦӀакъго бечелъананиги, ресалде рачӀананиги, гӀемерисев чияс гъоб хӀехьоларо. Гьесда Аллагь кӀочон тола, гьес гӀадамазда зулму гьабизе байбихьула, гьесеб щвараб бечелъи буголъи хӀарамаб бакӀалде расход гьабула, гьес щваралдаса закат-сахӀ бахъуларо, мискин-пакъирзабазе кумак гьабуларо, садакъа кьоларо, мажгит-мадрасалъе кумак гьабуларо, цинги гьес жиндирго лъимал-хъизан роскошалде ругьун гьарула, шаргӀалдаса бахъарал ретӀел-хьит босула, шаргӀалдаса бахъарал жо кваназе кьола, ретӀизе кьола. Цинги гьеб гӀадамазда тӀад чӀухӀ гьабула бечелъи щвараб мехалъ, гьеб нилъеда хӀехьезе кӀоларо гӀемерисев чиясда. Гьединго пакъирлъиги нилъеца хӀехьоларо, пакъирлъи нилъеца бахчуларо, пакъирлъи загьир гьабула нилъеца, бечедасе гъос гӀарац кьезе букӀине, хӀакимчиясе гъос хъулухъалда лъезе вукӀине, цинги мискинлъараб мехалъ, пакъирлъараб мехалъ нилъ рекъаризе лъугьуна, цӀогьодизе лъугьуна, цинги нилъеца гъоб шаргӀалда бегьулареб хӀарамаб нухаласан тӀалаб гьабула. Дов ГӀали асхӀабасулгун ккараб гӀадин, радияллагьу гӀангьу ва каррамаллагьу важгьагьу, гьав базар къотӀни унаго чу тун букӀуна гьас, кӀалтӀа, базаралъул кӀалтӀа цо чиясухъ хьихьизе, цӀунизе жо къотӀи вачӀинегӀан. Гьав жиндиего къваригӀараб жоги базаралдаса босун къотӀи вачӀунаго, гьас дов чу цӀунарав чиясухъе, тӀалаб гьабурав чиясе кьезе 2 диргьамги хӀадурун къотӀи вачӀунаго, гьасда чу батула, чуялъул цӀолохъ жо бикъун ун, гъов чи нахъе ун ватула. Дарман къотӀарав чи гьас жиндирго хадим, хъулухъчи витӀула базаралде, доб чуялъе цӀолохъ жо босизе, 2 диргьамги кьун. Гьадаб 2 диргьамги кьун, гьав аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чуялда букӀараб цӀолохъ жоги босун вачӀуна гьав чи къотӀиве. Гьадаб бикъизеги бикъун, гъоб базаралдеги вилълъун, гъоб бичулев вукӀунха гъов. Гъобги босун вачӀуна къотӀиве. Цинги абула ГӀали асхӀабас: «СубхӀаналлагь», – абун гӀажаиблъи гьабула гьас. Балагьинха, жинца ракӀ разиго, хӀалал гьабун кьолеб букӀараб 2 диргьам хӀарам гьабун гурого чӀечӀилха гьав чи. Гьагъадинан нилъеца кьезегӀан чӀечӀого, Аллагьас хъвараб щвезегӀан чӀечӀого, хӀарамаб нухаласан тӀалаб гьабула. Гьелъ абулеб буго нилъеда Аллагьас, жинцайила нужеда жегиги абурабищила, абулеб бугищила, метер кквезе ругел кӀалал жакъаго кквейин, метер базе бугеб как жакъаго байин тӀалаб гьабулеб бугищила жинца нужедасан? Нужеца щайилаха жиндасан тӀалаб гьабулеб, метер кьезе тараб гьанкъ жакъаго кьейин абун? Гъодин Аллагьас заман щвараб мехалъ, нилъее хӀажалъи бихьун, хӀажатаб къадаралда, нилъеялдасаги нилъее хӀажатаб жоги, хӀажатаб къадарги Аллагьасда лъалелъул, Аллагьас кьолила гъоб. КьезегӀан чӀечӀого нилъеца хӀарамаб нухалдасан тӀалаб гьабунила ун гъоб, дов чиясе щвечӀеб гӀадин, цинги нилъееги щоларила гъоб хӀарамаб нухалдасан щун гурого, цӀикӀкӀун щоларила, хеккоги щоларила Аллагьас хъвараб заманалдасан. Цинги гьадаб мискинлъи-пакъирлъиялда гьоркьохъеб хӀалалъ нилъ хвасар гьарулелъул, гьадаб хӀалалда нилъ чӀезаризе, гьадаб Аллагьасдаса хӀинкъун, гьадаб хӀарамалдаса цӀунулеб жо, гьадаб жоги нилъеда устарги кквечӀонани, устарас малъарабги гьабичӀонани, тӀарикъатги хӀакъаб нухги хӀалтӀичӀонани, гьев устарас гьеб рекӀелъ гьеб жо лъечӀонани, гьеб жоги цоги батӀияб нухалалъун нилъеда балагьизе тӀалаб гьабизе кӀоларо гьеб. Гьелъиеги къваригӀуна устар. Лъабабизеги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «كلمة حق في الرضا والغضب». Лъабабизе нилъ хвасар гьавулеб жо бугила, хӀакъаб битӀараб рагӀи бицин, разияб, цинги бечедаб, эркенлъуда, гӀатӀилъуда, ресалда ругеб хӀалалъги къваридаб, ццин бахъараб, хӀалкъараб, балагь тӀаде щвараб къваридаб хӀалалъулъги. Кинаб хӀалалъулъ рукӀаниги, битӀараб хӀакъаб рагӀи бицин. Бечелъиялде цӀайчӀого, хӀакимасде цӀайчӀого, гӀагарасде цӀайчӀого, гьудул-гьалмагъасде цӀайчӀого, цинги ццин бахъанани ццималда, нафсалда нахъвилълъичӀого, цинги ресалде вачӀанани, цинги бечелъиялде цӀайчӀого, кӀиябго хӀалалъулъ, разилъиялъулъги, ццин бахъараб хӀалалъулъги, кӀиябго хӀалалъулъ, кинаб хӀалалъулъ вукӀаниги, дуца битӀараб хӀакъаб кьучӀаб рагӀи бицин. Гьеб жоги нилъеда хӀакъикъияв устарги кквечӀонани, гьесул тарбия-воспитаниялда гъоркьеги лъугьинчӀонани, гьебги кӀоларо нилъеда. Гьебги бараб буго устар кквеялда. Устарас малъараб жоги малъухъе гьабиялда. وأما المهلكات, амма нилъ дуниялалдаги ахираталги гьалаг гьарулел лъабго жо абунани, абулеб буго Бичасул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀоцебесеб бугила: «فشح مطاع». Бахиллъи, къарумлъи, нилъ жиндие кутакалда мутӀигӀлъулеб. Ай, ккараб бакӀалда рес бугеб жо, ккараб жо кьезе нилъеда кӀунгутӀи. Цинги машгиталъе гьабизе кканиги, мадрасалъе гьабизе кканиги, нух-ицц къулгӀакьуялъе гьабизе кканиги, мискин-пакъиразде кьезе кканиги, цинги нилъеца жо кьоларо. Нилъеца кьола кидал, цинги диегоги нафсалъе бокьараб жинаб жо щвараб. ГӀурцӀун тӀасан ретӀизеги, кваназеги, рекӀинеги, вукӀинеги диегоги щвараб, дир хъизан-лъималазеги щвараб, дида хвалачине щвараб, гьанчи хадув, цинги бугӀоца мехтунха гьанчи хадув ургъизе бегьула чи, гьанже гьаб цо машгиталъе кумек гьабунани щибдай букӀин абун. Гьединги къанагӀатго гуро ургъуларо. Цинги гьелъ нилъеда гьебги нилъее, гьеб унтиги нилъеда тӀаса инабизе гьеб устар кквечӀони кӀоларо нилъеда. Бакълъухъа кӀудиясул букӀун буго тӀабигӀат, къуддиса сирругьу, жинда коде щвараб жо чие кьечӀого яхӀ гьабизе чӀезе кӀолареб, унти хронический. Гьеб бакӀалде рачунеб жо буго тӀарикъат. Нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, холеб мехалъ, гьесда кодоб букӀун буго 7 динар месед. Гьеб Аллагьасда дандчӀвазе, гьеб 7 динаргун Аллагьасда дандчӀвазе нечон, хвелалде цебе гьес гьеб бикьун буго мискин-пакъиразе. Нилъее дуниял кутакалда бокьула, гьаб дуниял бокьи рекӀелъ, дуниял бокьи кинабниги мунагь-ошибкаялъул бетӀер бугин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб дуниял бокьи рекӀелъа бахъизе кканани, хӀакъикъияв устарги ккун гьесул тарбиялда гъоркье лъугьине ккола. Гьедин гуро киданиги кӀоларо гьеб жо. Лъугьунги гӀоларо гьес малъухъе, гьес кьураб вирдги, гьес малъараб диетаги, лечениеги хӀалтӀизабизеги ккола. КӀиабилеб нилъ гьалаг гьарулел жо абунани, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, وهوى متبع. Нилъ жинда нахърилълъунеб нафсалъул гьава. Ай, нилъеца гьабулеб дуниялалъул жоги, нилъеца гьабулеб диналъул жоги, хӀатта гӀибадат-какалгицин нилъеца нилъер нафсалъе бокьухъе, нафсалда рекъезабун гьабула. Гъоб гьабизе ккола нафсалъе данде рахъун, гъолъул гӀаксалда Аллагьасе бокьухъе. Аллагьасе бокьарабги нафсалъе бокьарабги аскӀоб лъураб мехалъ, нилъеца нафсалъе бокьарабги тун, Аллагьасе бокьараб тӀаса бищизе ккола. Цинги гьебги нилъеда кӀоларо гьав устарасул тарбия гьечӀого. Бокьараб кванан, бокьараб ретӀун, бокьараб гьабун, нилъеца нафсалда нахърилълъун гьабулеб буго гьеб. Лъабабилебги нилъ гьалаг гьарулеб жо إعجاب المرء برأيه. Жакъа нилъ бищунго унтараб унти буго гьеб, нилъеда нилъго лъикӀ рихьи, нилъерго гӀакълу, нилъерго гӀелму, нилъерго гьунар, живго жиндаго разилъи, кинабниги квешлъиялъул кьучӀда, аслуялда бугеб жо. Цинги цойгияв хӀакъирлъун вихьи, гӀодовегӀан вихьи. Дир буго гӀелму, дир буго гӀакълу, дица жо дандбазе кколаро. Гьас дида абулеб жо битӀараб гьечӀо, дир гӀадинаб гӀакълуги гӀелмуги цинги гьечӀо абун, нилъеца нилъеего выводалги гьарун, нилъее бокьухъе нилъ хӀалтӀи. Гьелъ буго нилъеца гӀалимас малъарабги гьабулареб, гьелъ буго эбел-инсуца малъараб лъималазги гьабулареб, росалъ малъараб чӀужуялъги гьабулареб, хӀатта устарас малъараб муридзабаца гьабулареб, тӀад вугев хӀакимас малъараб гъортӀоги хӀалтӀухъабаца гьабулареб, гӀакълу бугев насихӀат гьабулев чияс малъараб, цӀикӀкӀараб практика бугев чияс малъараб гьабулареб, гьитӀинал чагӀаца малъараб босунгутӀи, адаб тей гьелъ бугеб жо буго. Нилъго нилъедаго лъикӀ рихьи. Гьеб жоги нилъер рекӀелъа бахъуларо хӀакъикъияв устарги ккечӀого, гьесул букӀине кколеб тарбиялда гъоркьеги лъугьин гьечӀого. Цинги Аллагьас гьеб кинабниги жо устарасул тарбиялда гъоркь гьабизе тавфикъ гьабеги, гьаб мажлисалдаги баракат лъеги, аварагасул ирсилазул шафагӀат баракат щвайги, балагьаса цӀунаги, хабарал лъикӀал рагӀайги, рагӀарабгун бихьараб хӀехьезе сабру кьеги. Гьаб конкурс организовать гьабураб, гьалъе боцӀул рахъалъ батаниги, квералъул рахъалъ батаниги, кӀалалъул рахъалъ батаниги, кумек гьабуралщиназе Аллагьас бищун хӀажатаб къоялда гьебги батаги, гьездасаги Аллагь разилъаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.